Manyuntik angka lansia na. Oh. Alai, unang jo lae, etak na mabiar do lansia disuntik sama ahu. Ndang mungkin, adong bidan. Oh, i do te. I do. Nga dilatih isuntik. Nga dilatih isuntik, muse. Molo on, burju do. Boru ahu anggi? Boru ni ketua DPRD. Ketua DPRD, Pak. Aha ma cita-cita? Bidan. Bidan. Berarti saingan, saingan. Saingan. Oh, bidan do ate. Burju sikola da. Berarti nga lengkap. Polisi, tentara, bidan, dokter. Polisi, tentara, dokter, bidan. Berarti tinggal parhalado nama. Kau na dong tong kan? Kau na dong de. Masalah, masalah moral ate. Ah, alana sude jabatan, olo do gabe miring-miring molo ndang adong pandita. Pandita, oh. I do. Alai mudah-mudahan masuk jo. Boru ahu anggi? Ni ketua DPRD. Na godang ate boru ni son ate. Ah, cita-cita? Ah, bidan. Na dua, na dua saya. Na dua. Posisi dong. Anggo. Angka tukang suntik. Nga barani mana? Nangkin ndang barani. Ise boru ate? Ita. Ita. Boru ahu? Boru aha? Pasaribu Borat. Oh, lengkap. Lengkap. On ma didokkon akurat. Akurat. Gitu, akurat. Ah, cita-cita. Bidan. Bah, tuh, asik. Nah, tengah di ibi, bidan do ra sotung. Hamu sude ko bidan do da. Nang masuk ni lo, nah. Au saksiku songon on. Ro ibana marubat tu bidan. Tu bidan. Nah. Di Justus bidan, ko bidan do da. Oh. Patangkas do bidan, coba ro na. Au perlu selidikan, oh. Aduh. Tinggal aha nama? Pandita ndang adong jo bele. Anggo pas do. Jago ro cita-cita na kubereng sapardepan ni. Ise do goarmu, anggi? Marga on? Simanjuntak. Bupati Simanjuntak. Dulu. Bupati Tahiabu. Itu bupati ate. Mantan, mantan. Jenderal pe adong do tong sonari. Adong do, adong. Ah, cita-cita? Pilot, bah. Pas. Adong, tamba. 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 Pilot. Tamba. Tong do marpakean, tong do marpakean na bontar on. I do. I do. Alana kan si bisa lo dibangun namanya. I do, pasti. Di Silangit, Tapanuli Utara di. Olo. Jadi tatangihon ma jadi pilot ni si bisa nongan on. Di Tobasa. Di Tobasa. Oke, cocok. Marti utang aja tuh kamu. Alana bangun nama Tobasa, oh. Pasti. Kita berada di kawasan wisata Danau Toba. Asa ibana jadi pilot cita-citanya, alana ketinggian do tong parsumuran. Iya, betul. Dan kayak mabiar di mana? Mabiar ku toru. Ketinggian, mabiar ku toru. Ini, kurasa ini. Kurang lengkap do ulala molo ndang adong pangula ni huria. Ah, iya, betul. Alana au hian cita-citaku pangula ni huria do. Na melenceng do tong. Oh, iya, padahal luat, ya. Iya. Molo songon sian ipon, anna ipon ina i bagak do, na uli na denggan do nongan. Ise goarmu ade? Aduh, na aha ina do. Oh. Ise tahe, ise goarmu tahe? Ita. Boru ahu? Ita. Beh, Simanjuntak. Mantap. Purba. Oh, Purba. Purba. Berarti siap boru ni si Parlindungan Purba. Parlindungan Purba. Iya. Jago deh. Jago deh. Anggota DPR RI. Dang, DPD. DPD do, DPD. DPD. Salam au si. Ah. Unang todong tu na i songon do. Salam au si. Ah, cita-cita boru? Bidan. Ah, bidan. Oh, bidan. Asal, ya, thank you lah, thank you. Masuk, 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 masuk. Aja, aja, memang setu songon on. Ah. Sude angka bagian na gelleng, ala mungkin kora, au curiga do tong au. Maksudku, na so hea do nang didapothon pandita, i do tong. Persoalanna songon i do tong, berarti halak on, berarti nga adong bindes dison, na saumur ni halak on. Ndang i do nuaeng, berarti na curiga au, na so hea do nang didapothon pangula ni huria, i do tong. Ro patangkas do, idi nai soal idi nangkin on. Bereng ma langsung. No. Ndang, maksudku ni, jadi pilot do inna i. Oh, na gelleng i. No, iya, i ma. Si Dion inna, si Dion. Dion. keluarga, oh. Jutak, iya. Ai sungkun nangkiningan, oh. Ai sungkun. Ai cita-cita nangkiningan. Ndang adong, ndang adong cita-cita. Ah, kita do bilang dong. Mudah-mudahan ma sehat-sehat ma dong. Iya dong. Iya dong, aing. Natoras ni Simanjuntak. Oh, ini ada nagori. Berarti molo ndang adong cita-citana, berarti godang dope ilmuna. Godang. Tu dokter. Masuk. Berarti kan ndang adong dope, berarti di kemudian hari adong do. Pasti adong di. Polisi, tentara, gitu. Alani ma nangkin tu parjolo tu jolo. Iya. Asa au parpudi na rohana nangkin. Ai kan sude ra isungkun oba de. Ndang. Kan oba i, oba i. Oba i, iya do. Enggo hera pramugari do ida cita-citanya on. Si, godang boru ni kito di Berdete. Nah, sungkun jo. Cita-cita. Aha ninna? Dokter do tong. Dokter. Nga dua. Nga dua dokter. Dua dokter. Opat bidan. Berarti alana pitu dusun on. Baru ceritanya, Pak. Sada tu pangula ni Urion, baru. Maksudku songon on. Molo adong na lahir, godang adong annon di Simarjamita acara. Molo adong na tarpasupasu, ba godang adong annon pandita. Ai na hujaga. On do tong netralisasi ni anggo masyarakat sabotulna. Na marmasyarakat lagi. Halak on do na manjaga moral di sude masyarakat. Jadi curiga do au, na so hea do nangkin dapot. Hurasa pangula ni huria ndang dapot, alana pangula do hami tong sude. Huria na i do na maol talului ma i. Iya do. Pangula de. Iya do. Alana pangula do hami son. Oh, nangkin boru i do. Ndang dope. Rindi, Rindi. Bagak, ai mana bagak do? So tinggi paima ho nang dia ho. Kapalo mandok dia kari, nai kari Indomie. Iya. Waduh. Guru. Guru. Ah, on ma. On do sebenarna. Molo ndang adong guru ndang malo. I do. Intina molo ndang adong guru, presiden pe ndang adong. Ba ndang adong tong. Makana perlu kesejahteraan ni guru tong. Iya. Na diajari guru do, bercita-cita ma imana gabe presiden. I do. Boi jadi pilot. Boi gabe pilot. Tapaingot i. I do. Ai dia nuaeng, ho, guru nangkin. Au sungkun i. Nyon, nyon. Sungkun lai ma Jesi. Ah, anggo hurasa luar biasa do nuaeng on. Pasaribu. Kito ni DPRD, boruna. Ah, cita-cita guru dua. Tak sahat. Molo ma jo on. Boru ari. Isogar boru aha? Simanjuntak. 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 Umat. Jenderal pe adong di Bali. Iya. Hea jumpa hami. Oh, na rohangku ni kau itu guys, waktu saya tahu. Oh, iya, teh. Toh, ya, token aja rohang, namanya. Ah, cita-cita. Pandita pas. Nga lengkap be. Tepuk tangan jo. Pandita. Pandita. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di desa Rianiate. Sai anggiat ma talepas cita-cita ni anakta on. Anakta on ni ko abe au ndang abe te. Batung lae ma songon dia. Sai anggiat ma talepas cita-cita ni angka adingkon. Apas mite. Olo, baru nangan angka na belakang songon dia ceritanya. Sing taba ro te. Taba ro. Jadi taringot tu pandita nangkaningan. Ingkon denggan do. Pasti. Artina desa Rianiate on cita-cita ni angka dakdanak luar biasa. Luar biasa. Mulai sian guru sahat tu pilot. Bidan, pilot. Molo adong angka na rusuh, masuk tentara, polisi. Iya. Molo adong na pajago-jago, masuk tentara. Iya. Iya, terus. Molo adong na marsahit, angka lansia masuk dokter. Opat mungsi nang bidan, dua dokter. Jadi sehat nama hamu, Ompung. Sehat nama hamu tongkin. Manyusul nama hamu sian angka na laho manyusul. Alana ndang boi tunda i. Wajib. Jadi hera i nama rasa ate. Mana tahu angka. Jadi mauliate ma hamu dakdanak, na boi hamu hundul. Adong do hamu na boi marende. Adong do hamu na boi marende. Ise adong na boi marende? Ah, Molo adong angka na boi marende. Daong inna, unang paksa inna makana. Ah, i do dokkon.